Ndiyawuyeka lo wamgalelo. Nalo ndiyawuyeka. Sokube ngcono. Ngoba siphetha sicela ukutya. Andithi niphetha ningamasizana. Kodwa into ninayo. NguDisemba 10 lo. Ingqondo noDisemba, ingqondo noDisemba. Ingqondo noDisemba, ingqondo noDisemba. Xelele. Okugalela emgalelweni. Yazi ndabaleka imali only once kumzalwane wam enganambiza ngagama. Ndathi ndambona uba akahlelanga kakhulu emsweni. Uthi ku hayi le mali mkhonzi bebuyazala le mali. Yenza ndabaleka imali kuwe angiyeke umqala ke nje bengakwazi ukuzamza kangaka. Andibaleka imali. Ah! Hayi yathuthuma kakhulu namhlanje. Ndiyaxelela ziyawa ke manje. Ndiyabona ke imali. Ngoku ndiyayiboleka. Ziyawa ke manje. Ndiyaqala. Kwakusekho ebhankini. Awutsala imali abaye kupapayi abuye athi hi. Yes. Ayinjalo athi. Yaqonda. Basamtshisa uba andincede mandala. Ngoba ndingafaki. Ke kakhulu yihla. Kunoba ndife ndingekho imbangi yoba ndiyoboleka imali emntwini kukwazi uba andinayo nasebhankini. Ewe. Sokolisa abantu apha usayilindile yakho. Letheni. Yabaleka imali kandisawe uthi imali yakho iyakuzala emali. Hayi. Hayi. Hayi nkosi. Hayi ke mntakwethu ndithi ndithatha ukuyithatha le mali. Ndayithatha ndaphuma nayo. Ndaphuma nje ndafakelwa imali ebhankini yangena ifowuni. Yakhala ifowuni yam. 5110 yakhala i-5110.